Maramu Soninko wori xa kuɲi, xa kunbeni ga Sahel TV fayini koye su ke haqiqati gana ri o ga masalanta wuto ga kin xaya, fo be ga o jamane ke xibaru be ga noxo ŋa. Yo xa wutu nanti o jamane ke ku xasu sikkiman xasu naxati, o gari xirisi kurumba kita. Yo ken noxo ŋa politique ke ga wurnu moxo be, changement ni be ni giɲa, gangu ni be ni giɲa, soro be ni giɲa mi. Ken ɲa no do xanu o do o kapallu mo fili o dina safe yageni Abbas Jagana, a do Seydou Moussa Camara. Yo, Abbas an do Camara wori xa kuɲi. Abbas, o na jonŋa tanga. Bon, an ŋa tu o ke jamane ke sine noxo ŋa, o ri sugandinu ɲa, sugandinu ku dangi jomro xeeri. Bon, ken noxo ŋa, jamane ke xirse ŋa simi maxa ri gango ŋa ra katta soro be ni ga ti nda opposant. Bon, i xari ɲime. Ken sexe man kama. Mody Cissé, n da n kuɲi, n da Mauritanie muma kuɲi, kuɲindi xerexenton katta Soninko, a do Soninkan xamu kanu. N da plateau ke muma kuɲi, n da kuɲi den joppa gelli o gida, o mareme, o kolɲalema, o kapalema, o sere xote, a ga sikko dangani, ewa, Mauritanie di gelli xibari sanqiye, a do o ga hanka kebe su, a ga da i haqqen dabara de. Ani o kapalema gida ga taxunu yere, Seydi Moussa Camara. Donc, n da kuɲi den ca kattan xa Cissé. Donc, an ga ra tirinde be koni danŋa, a ri i haqqati ɲa, effectivement, pour que manda ken sababu, kebe ga ken sababu, hara xo duku yon ga dabari, a da processus ɲa batu. Donc, lenki jamanen xirise ŋa na siga a ra bartinto wala barantu ku xiri, opposant a diga masala lemmaxu, actualité ɲa nda ken tirindi. Xo tali ɲogo ay Soninko nga tini, a ga ni gumbure nga lo tankullen karini. Inta guma ŋutu i ga tini wa tankulle ke karini. Donc, o jamanen xirise lenki a na ken situation adi. Possibilité tanan ta maxa, manam, fartanŋe tanan ta maxa, a ga jamane ke dengene, a do opposant ku ga ma me xiri, i ga ra me famu. Manda ken sababu, contexte géopolitique yani, duna su ga, Mauritanie ga telle noxu be lenki, investisseur nu ŋa rini, ken do o lemnu ŋa xadi xara, i tuwaxunu kiɲe noxu ɲogo. Donc, jamane te ɲin tan, a telle ti ta bane tan, noxu bane tan, i ya ga jamane ŋa, i ya ga diriger. I nan xawa su, o nan xawa su impliqué ne, effectivement, i su ga i kittello no golle ke di moxon be, a ga sirono moxon be, jamane lemen su ga laxayana. Donc, ken contexte yan cigi, pratiquement, jamane xirise ŋa ra gango ɲa, yero opposant nu ŋa i ga me famunu moxon be. I se a lemaxun tengana katta, an na raxe warinda, xa na raxe warinda ngan kuro wakati no, Mauritanie gollaŋa moxon be. Donc, yo, na ila kata. Camara, Abbas ko nanti jamane ke xirise ŋa, a ri, c'est-à-dire, ferinte, il faut kana jamane lemu su teringa. Yo, wala tin gilli xirise xase ke be geni, a xani gango ŋa laga tin soro na liɲimi, mais xa i intu duɲeni. Keta, man sigi ger ke a sugani, ke wo ken xirinde ke su ger ɲimi. A gari su xiri, su ger ɲemei. A di su ma bane su meyor, bane, bane, après, a gani xiri noxu si woni ɲimei. Salam alaikum. Donc, comme on connaît, on connaît moxo be, n kuɲinden katta marum kubi go terinkan, Soninko da Soninkan mukkano, mu kuɲini. A feti xo a gedi tangalingu kube fita katte ŋa, n xa gime sede katte. Xa sere fe a sankunte ŋa ni quoi. A wa n ke ɲi ma demba sere fe a sankunte ŋa na. A harsa duru xote yan. Sere su ga kebe deberini, o mundaxa me maxa pour que harsa, jamane ke, a daga moxo ŋa suro moxo. Ke ɲa nda harsa, xoron duru xoto, o maxa tampi, o no kane fayitu jomu, a do o ga daga kane, moxo be, o su taxe ŋa suro no, moxo be, o jamane nda. Voilà, na ida kati, en question, en tirindinde ŋa, anti mani gi ɲima ke, i gemi ɲimi, sarfana ke be geɲer. Na tandanga intiriri moxo. Sere fana ke gere moxo be, a ga taxu jamane ke moxo be, a ga jamane ke mara moxo be, a ga ti tore ke kiti moxo be, a do a ke ngere moxo be, inti i bogu me wuri. Do xadi, Soninko digame ti, fo dumbe gana sere fa be kiri, donc, harangana ke ngara gana burumburu moxo gota, an kin sime maxa nda a fari koy. Donc, tore fana ke, a da fo gebe ko, an boguta a killu. A di layidu gobu ko nanti ɲaana, a ma deberi. Donc, ke ɲaani soro ko gemu ɲime moxo be. I di wori ya, Jambante ɲa ni, kille bata sere fe. Ke xa maxa xasu sikki bagadi xire, i kat ke xa turma jambante ma kamo. Yo, digamu ku, an ke digamu dingi na sirin, sirin, sirin. Parce que an ɲi na fayda, ke ar xasu naxate bara ɲa, xasu naxate ke ɲa ta, fini ŋa kube, i ga ɲa mone ke jamane ke soro, o na xaw jamane ke soro. A ɲa a tinko kuɲa dinanti kube geti, yani, i ga mulla tor fana kebe ga an toxere. Ken ga no ko ha parti ke Demba, UPR. UPR ken ke, o, an bakingide, an bakingide. Ay mu baka nga, UPR faga a sanki. O famu nanti jak UPR ke ɲa multa nanti a yikundo Abdelaziz, nan toxo jamane ke, kebe ga lingi da ina debere. A ke ngiri a famu nanti, iri, xo Abdelaziz ngir ko soronda moxo nanti, safanani, nanti Murtanu su ya président. Murtanu su président ngen serebe kunga. A meri ti UPR bana, a meri ti parti tana bana. Xazuwana xati, Murtanu su ya président. Murtanu su ya président ngeni kebe, a da fayi nanti, o kiɲe taxoy ko. Ama sanka haya na, wote dange falli. Ala yon xone ka manke fone da xayi din ke taxe bito segi, nti kiye ngalla. Donc, kebe ɲa jamane ke no xa, am sanka haya. Donc, a ga, a ɲa mbula na jamane ke dejandi, na jamane ke kudani, no kiru ntenga nanti, i keri de, tongo, ala hawi do, i do, kebe ke ndom hawi da, simba nanti, i da golɲa kite, i ke golɲa, tongo ɲani, i me ɲanga yani. A ɲi xirsaxu, i xa xirsa, xa toxo yani, toxo gini, toxo gini. O, ala yo su, parti pane kebe ando su suteni. Xa, golɲan kite nga maxa, nga mbul na ko jamano so, kengono kenyani, a ga gangon fita kati jamano nga, na jamano nga, hari, na haterinka, o na fayi gola golɲan do moxo. Yo, nugu na ile kata Abbas. Yo. Abbas, ke, a ga ti gango kebe, parce que o ga na ti gango ke, o na wasu, pour o na wasu trompene. Kitenen xirse ke no, ar gango xiri tani man me nan soro na le, o na dialogue, dialogue, dialogue. Oui. Bon, toujours, kubeni, a ga ni, a ga kubeni jakina ji, bay ko na yi. Yo. Voilà. Moxo siri, Mody Cissé, an tirindinde nga, il faut, o na lo ken noxo diya, o na fatan panci mari muku dangani mancigi, surtout, ken jaman xirsi lagarinte, soro ku ga ma ɲimay, moxo siri nga. A da wutu gelli a ga da, a ga ri tore nga moxo be, jamba ɲa ndari ti tore nga. A ho hillandi, o da, i da me muku dabari, i ga tin kebe dangani les accords de Dakar. An da famu. Soron tampikindi siri, i da gajangun dabari ma, i ga me famu, accord nuku an ga na a xara, i ga da kun appliquer Mauritanie kota su, o jikke nga Mauritanie o siron. Ewa, i ri halli Nouakchott noxondi, a da soro ku jamba. A da gado i me fay durutun. Ken noxondi, a da jamba gabe dabari. Donc, an ta tongu kono. A ho lagarinte ni dialogue politique kebe ga dabari, yede ga da ŋuɲi, effectivement, opposition ɲogo ra noxondi, mais opposition ɲogo ma ra noxondi. Xa a di me su, i ga da accord be su ko, i ma ken ca résolution finale ke noxondi, ken ni ho bani. A ho hillandi ga da résolution ku sa moxon be, a di yimme liŋu, a da ken ɲa dangindi. A ke ɲi mu tewa, a na soro be ni te ili. Koy ngira gara ko an nangan moxon be, xa kun hyper soro ku. Yo. Xana munda, ken ɲugo bana nan taxu yere, parce que xana ta ɲaro, Mauritanie denge kanen kamma. Parce que marché public nu kusu, a na hyper soro ɲa maxa. Recrutement nu, a na hyper soro ɲa maxa. Hari poste lemme, un simple agent de fonction publique, xa da ɲa fonction politique nga. Donc, ken dime, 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 kun cuwan kahime lenki, crédibilité ganta, wa saxira xu ganta xa, jaman xirsi xase ke maxa. An da famu. A wure heti, o da saxira xun kini ho kurumba ke, mais tubabu nun ga kebe xilli bénéfice de doute. O na munda kenya kine, parce que, a ri an ga ra ko moxo men, xasuna ga tay. A da i kiten katu table kamma, nanti wa munda jamani cirondi. O na, o ma saxira xu kine, mais o da bénéfice de doute ɲa kine. Parce que a ri, a do sasa naxa, tongu ɲa kono, o ma ho foro, wari tanda ga ra dabaro ga nanti ke, alahi jamani ke dengen kane ɲa. Parce que système xase ke, a ya hinti, a ya mpina continuer. Acte ɲogono dabari. Mais c'est pas significatif. Woye, i roxo ɲani, kudo jamani ɲimme dangani nanti ke, effectivement, ke wa munda telle kane. Donc, ku facteur nu su, woni kahume watu nanti, wana o ya xen caxu kam indicateur nu wani i ga tundi nanti jaman xirsi xase ke, tongunte heti. Donc, saxira xu ɲogonta maxa katta Mauritanie konga, Mauritanie kom i di, i madi mu saxa yimay, donc, ken ɲan sigi, i ga madi mu ɲiminay, me ɲi xorugu, kudo i ga katuno, jamane dengene kani moxon be. Parce que i gara, i da gara me mugu hosu, a ma di ma dabarni. A ma di ma dabarni. Donc, sinon, voilà. Tamano, o dar me mugu fogi be kama, ala xa ko, ara xa soro fila me famta. Kamara, wala tini, jamane ke xirsi, a gari, xirsi kurumba ka, a gari gango be ɲa nanti, i do soro kuna taxina masala. Korosunde nanga, ku benu ga tini leader xoro ɲane Fatambi ku. Bon, o mi wari ge ɲimi, o mi wari gollu ku noxon quoi. Ken xa kitero man. Yam ɲimi ma gango moxo ke am soro. Bon, Alla wa ɲaana o nti yaxu, wala o nti toru. N sime maxa, a ti xoron kanŋo, o nti gam dome, a di sere su kanŋo, a calendrier nda. A di biramu kanŋu, n sima Fatambine ya. Fatambine kusu kefi, geri sere be ro kay nanti na ɲa président, ke ŋono ko CVE, Kan Hamidou Baba, a da xa ganŋu, a da xa chef d'œuvre. Wala an kenti i pe kursu kube ga ɲa ma, a gam kun ganŋu ba. Ma kiɲa ga na, am kun ganŋu du, kundo dunya de muri dana me wori. A do yogo me wori, minti da ma, xa kutu kasi fu muri dana me wori, am fo la ke wori dana seren seren. Yo, yo. Yela nga tu kunya. Ay, mais amutu, mais wale ken ga ro ku filir me wori. Xa o ga la tini na wutu gilli Singiti. A do Akjoujt, o mi ku, o mi wori non quoi. Parce que o ti Singiti, wala tini Singiti ke, wala tini Akjoujt ke, jamaane ke, ken noxo a na gar ko ina jamaane ke, Mauritanie suru me ɲi non quoi. Mais xa, ku gene, ku a ga politique noxo ŋa, Fatambino, o gi tu xirso, o ga mi wori no, aw arsi kalo soro noxo ŋa. Ke, an ke question vraiment, ali ginda har fonne ga. Nga mun ko na ke question pose hakati kebe, yugo kebe hagina mulla, a nan toxo o marana. Hana ke question xa pose, nan toxo on Fatambino ngari. Mais hayi Musa ke ko, nan toxo on Fatambino ngari. Keni fiya, ari ngeni, a fran fere ngeni. C'est très bien. Donc, hawi mo hafa ke dungene, haw nanti, har sa ngeni kile ke bata fananga. Kili fere, ke, kili sere fe ko. Bon, nti no jifonde ndare ndanga. Information nti maxa, ngala ko na man ba, manni Fatambino ku igem teno. Xa ndiga kebe ko na tina harsa système bane ken. A ga barake. Système bane politique am sanko me. Ken nta a ɲi a ke mega tore kelenge, a ɲi are mega xirsaw. Kata ke a ga kata bu tore ngor fonneta, o di concours nde beri yade, i ga tannaxate do officier ni ɲeri Fatambinente, asu Fatankol. An ga na commission. Yo, Fatambine, ke no ko, Fatambine ke ma déposer, ngo dolan fo kono, ke kundu concours ɲa. An ke na Fatambine ma déposer. Yo, yo, ke la confirmer. Yo, a yi kunti, Fatambine déposer, xa i mu moyini de 12 kita. Ça veut dire que, iya no ko, iya no ko, an ke ndi ke, xa, to dira ke ke. To dira ke ke, Fatambine déposer, xa i mu moyini kita 12. Ça veut dire que Fatambine ku, o haqilu ku, o mu harasti. So, ke ko bunta. Bane, a yi mi, a ko, a ke ɲi ma xirso xora, a ti, i ɲa, mi ɲa mudu duga. Kayit ke nan bugu. I ɲa mulla, i ke ministre ke be ga sikki do fankan xibari, défense xibari. I da digamu do pour que a na a sigini foni na, sere jaatu yogoni kefe, pour que xibari ke na fana profond. Xa a bugu i simu kan. Comme, ouais. Donc, c'est veut dire que an na, an ke ŋa harsa, an di nti kara, wala an di mo me famu ti ken kara. Harsa Abdelaziz Touré ke a ɲeme. Ke on sere fana, on sere tana Touré, Abdelaziz Touré ke simo, Arña Abdelaziz Touré kan tampi de. Kan tampi de. O to ma ke Touré kan tuma, kan tampi. Ngala ne tampi, Allah gana, anta, ambine tampi. O ma ngar garbi sa. O ma ngar garbi sa. Suta do Fatambino nda. O ma ngar garbi sa. A ga tampi kebe. Nga mo korin tampi ke, a na ndafa kitay. Fatambino gina hawori nanti harsa. Nga tampi ke, ha tampi ke. Nga tampi ke numulo, o xara taqlamane kita. Nga tampi ke be numula, nke Abbas ba na maxati fo kita. Wala nke sere ba na ba na fo, wala Demba Cissé, an ba na ma fo kita, nga su tina hasi. Non. An ga na ke be kita, girma ko, an ɲa girma ko xalle, an ɲa Murtala xalle, an ɲa an danga haqqi be histoire nga a formé nanti xumi wa sine yogo. Sere go don bange ni Murtani, wala Fatambini go don bange, wala président go don bange Murtani. Ar famu nanti soro yogo ni jamane keno, taqe mi ɲi maxa, ar taqe instrument. O fanqe ni ke bana tani. Duran fanqe, o fanqe fu Murtala. A filan ni ke ga mun ke be tuna ya. O fanqe ke amen tengeni Abdel Aziz. Abdel Aziz wa haju fi. O fanqe ke an tengeni Khazwani. O Khazwani wa haju fi. Khazwani ga ti lenki. Xa gon système ke a ga ɲa. Hanti. Système ke n fa musu tumani ma, ayi mi gana système ke, ne ga tangana. On fa tana ke be ga système ke ne ga tangana. Ke giri, o giri ke be ko, o giri o simu ngoni ke be, o kuti ya girma xareme. Trarza reme, Adrar reme, Tar reme, o sun Murtani, Murtani, Murtani bane ke. Yo, ke ɲan do, ke fo tara, nti ke ɲan do. Ke ɲan do, anti ke ta waje. Nga xale ngay festival, Murtani Festival. Yo. I ga di debere ken sine. I di i kun journaliste ni, i ga moxo Soninkura, i ga Arbentu. I di fondambe go debere, émission go debere. I di fa nanti, ame Arbin xanne. Ame reportage. Ame mutu ɲana. Mutu ɲana. Ha? Xa, har ki nan ka, na ta kan tirindi. Anta maxa. Har ki nga Musa ta am recruter do. Tana xa tana kununya. An ga na télévision ka ke tirindi, télévision ka ke, o ga da enquête neberi. Comme on a ka do falle sere. Keme do soro kebiya recrutante. Soro naxati ya no Fatambinu ngani. Radio Mauritanie gir bakono. Hat, wona to ke ami. O ku ke jangana Adama. Ay, an ga janga. Wala, Afrique, ngari ke ko, an na dikay. An na dikay. Sime ke su fa ke. O ku xal o ri ke bana. Xa tapina, ando jegira, xa tapina. O fo murduda. Xa tapina. O fo murduda. O ku, o ti yime, o meton ti père. O meton ti Ibrahim da Abe. O meton ti Kan Hamid Baba. O meton ti non. O ti kususu. I na famu nanti i ga na kebe wutu politique ngeni, a na Mauritanie nafa, a na Mauritanie nafa. Yo, mais xa ku ɲi kara, an ke ni kara, xa ku ɲi kara wutu, an ke xa ku suwa ja, kara wutu ano ɲana. Yo, kara ka ko nda ngari kara ke wutu. An ke ando Birama? Nke sime maxa de. A kun gin maxan ko. Hasun xa ando Birama. A sun do. Na kebe geni. Lenki alhamdulillah rabbil alamin. Lemine susu guru debe ke ngari France. An ga kati kita, an ga fo, an ga kiti Birama. Ke so ke maxa ko, Kamara, ke fe nta maxa an fo a konta, ke diga me nta maxa, o maxa ro ke, maxa ke an fo a konta. An ɲan lo ke se fe. Aywa. Xa France ko ŋo teren kan, yo ke be, ŋer ke be kaga, yela gadu wala kantu. Yo, o na ke page orton. Parce que o na ke, yo, duwa kakana. Yo, yo. An ga to xa tongo xane. Ke c'est pas important. Ŋer kara ke be wutu. O na bisan atin kin Birama. Yo. Birama ti, o na koma ko ngaja. Birama ti, o na robanta ko ngaja. Birama ti, ke sine 20, 90, i ga soro kube xandu fada. 20 do soro segi. Nanti i fede ɲaxante. Birama ti o na kun haqqin koni. O na sunu, o na mbi, o na, o gana toron sere su xalle nga, sere su ga da fo ko. Yo, yo, ay, yo, yo, an ni, an xusu ke kine. Ana ɲaxan ke, an amta so ndo xaso tinkini tinanti. Ano, ay, ntamula, ntamula. Sere su, ano, xaso ani, sere su ntamula. O ri ke, o ri ke xa fama. Petit frère, ano. C'est très simple. Il faut que xalla ko ɲa de. Ken xalla ko ani, i kora tun haqqati go. Est-ce que ndo Abdelaziz ya? Est-ce que ndo Ghazouani ya? Exactement. Xa xolle ko kare kitu. Parce que Abdelaziz a ke plan ke be de be su de be. Allah ma a gomunda da. A gari a di sembe a ɲa murana fogo de be. Ken fo muɲa. A daga ta ko parti ke, a da fogo ko. I gari ke be su ko, i su mungu nanti a gari ke be ɲa soro. I gari ke be ɲa ke yime. A su enregistré. O soro da su tarinka. Donc, a ke, a mu sanka. Ya, isa kari, o sa. Yimi de sime, wacha, est-ce que ndo Ghazouani, est-ce que ndo Abdelaziz? Yo, kiɲa ka, a ga mu ko ni xana taxe wutu. Nke taxe ngani ke, nke ti Mauritanie. Yo, yo. Bana na. O su kunda, o su kunda. A su kunda, yo, yo, yo. A su kunda, Aziz, mata, Aziz na troisième mandat de. Yo, ala ya ba. Abasa, ngis ma fo kap kuno ko. Yo, bon, ke ya ke kapay tan, ani, a gango ɲa tan kata, surtout, Aziz soro, kado UPR soro, de manière globale. Impata famundini Mauritanie nunga, wala Soninko nga, nanti an ga nta do hankanga, taxen tanda ngani jamane ke. A wureni, an ga na a lecture contraire ke xara, a wureni, i be skibi su ga do hankanga, a su da i taxen kita. Or, c'est faux, gare ɲani, parce que soro wa do hankanga, i ga, an ga daga, i ga voter ni hankan dangani, mais i tampinto ɲani. Ferenti danga i nene, il faut qu'il mbugu ken nene ndeya. Ken gotondi, il faut qu'il mbagadi. Yo, ke nga i bani fe, a su wani. Sere su ga politique ndeberi Mauritanie, a su soro ngotona. Non, i ba, non, kebe, non. Attention. Ku, i nta gotono, i ri ne, nan pakken konan danga, nan pakken ngani kebe, obligation be ga maxa jamane noxondi, a do droit do devoir be ga maxa jamane noxondi. O kuna ke a konno Mauritanie ko dangani. Parce que o ku, importance ke ni Mauritanie ke, Mauritanie doit rester, Mauritanie toxo. UPR kalla ɲemena, Aziz dangina. Ay, wacce, o mo do UPR, wacce, o na politique. Voilà, Mauritanie ko ku, i yan toxo. O xa, o na, o to ni Soninko ɲe, o ti do xaranŋundi jikku siro ɲe, o ti do xaranŋundi saxira xu ɲe, a do duntenŋaxu. Mais pourquoi o ga garen kono Mauritanie ko dangani? Sere nga politique nga, bani su gadi, an liberté yan maxa, an ga rono parti politique su, wala nga militer ne bord politique su di. An liberté ɲani, et puis constitution da garantie. Mais pourquoi soro ku, soro lamanu ku de, i ya ga munda kunduranu, i gi kutu. Parce que sere su ga nta do hankanga, i na baxanga. Yo, ke, Abbas, ke, amot kerere, an kerere ni Mauritanie su, a su, o mentalité ni quoi, ar Kenya, parce que Oui, mais fankan soro ɲande kello Mauritanie ko mentalité nga, malheureusement. Donc, il faudrait que Mauritanie ko na fam nanti ken ni gare ɲe, c'est archi faux. Parce que liberté nga maxa, an ga militer noxu su ga lingan dangani, noxu be an ga tu nanti Mauritanie intérêt nga da. An ɲi intérêt ke ti, parce que ngara ko moxo be, o ku o kalla, o teliya, Mauritanie toxo, o na man toxo, o bonco ngundangani. Il faudrait que kunna ɲa valeur sûre nu ɲa, a do valeur nu benu, o ga tu nanti vraiment ko an duntengen valeur nu. Nanti voilà, ku da ho toxo soro ndangani. Mais tamaxi ke ga na continuer kundu tan, Mauritanie kare. Comme soxe ke ja. Malheureusement. Yo, ouais, soxe, ko i ga soxe be, an to ga kebe kono, nga kebe kapa, nkone ke sofonga. Songo, o sima sono kan xane, donc o sima kan sono ko. O na misa de nguta, an ga na ɲan kan noxo, a lomu fili ga taxu. Bane ke ga na ti, ay, mangi le katenga manang. An ga tini kebe. Opposition murene ke. Opposition murene ya nanti, kebe su ga ɲana, a su tirefe. Donc, sono ko kebe famu. Est-ce que an ga nanti kube ga opposition ke? Haqqati torso bo kun kuɲa terenkan dinan ku be ga su kidi bate. An ken dimbate nga kebe kan kenya, an kenya. Ngana fo sang dunya. An dunya ta. Na ɲan. An ken lon kille. Ona misala kita. Gigil mawe. On se to ko. Ha gigil mawe. Gogan. Surbanu quoi. Kumba no tete kat gin ma to ori xat. Ori xat, ori xat. Mais ay matanga no. Alhamdulillah. Matanga ko na ta awano. Yo xani mi mi dan. Kunu tongu bana kono ta. Yere ga tongu bana kono. C'est très simple. Man ne harsa, hein? Nken da foron ken. Artumondo da forna kanga. Nga ko kilin jate, kilin be, jate be ɲangatu. Goyi ti do da forno gorla kana kanga. Kumbe di, o be xari jinta xadi, o be xari jinta xadi. Ji mu to maxa. Affaire ke bana fe mu. Yo, hasin ko xan kunu mo. An da fora, an ke favori. Mu su to ke be gen sara. A xara da fora. L'école ke gini 1950, da fora l'école. Xa lenki classe ngono. Lomunu ta ko keme do fali ga classe bane no. Hanati kunga, o ga tore kebe, ken tore sereɲani. Hanati kebe, ku tore kebe, misale moto na maxa. Sifa, an ti, si be gen teren kaca. An ti ndigamu ku i jowɲani. C'est tellement que ngombe ke fakane, ndigamu ku, ni su ko do. An ken danga gima, wol Soninkara. Angola gan taxutu. France gan taxutu, Amérique gan taxutu. Gima ko du, wol gorgolu, aburuxi. Taxinto danga, mi ken taxu, on ken taxu amurni. Xa, an ga na fay, bana, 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 taxunda. Wallahi, soro ɲa ministre, dullen taxiya. Soro ɲa député, dullen taxiya. Soro ɲa directeur, dullen taxiya. On do kenga. Ay, on do kenga. On do développement participatif. Ado kebe, président, xaso mulana ɲa président. Campagne, 7 milliards dugiya. An ke muru murtan ban 7 milliards dugiya. An ti ken ke télévision kaga, i ga publicité de ber. An ti ken ke radio kaga, i ga publicité de. Non. I na wotulinya. Ya xasu, yimu xasu mu diga dina jamanu soro sakata. Parce que wo debuntu, ha debu ko karan, debu yogo no. Baka, ma baka ko debe? Ne exact, ma debu, ha debu ko karan no. A debu yogo no, i woti, ya wala, ya ki man ko ne. I woti ti, o mo pakatini sikki. Parce que coopérative yi ku be taxay. Xa xay mir kene bero. O ku, ay woni xa xasi kitime. A ke xasi o ma. Xasi xa gare ɲage, xa gare ɲage, xa ga ku fotoni be do ku filmuni be nanti an na gema ke be xa ga ɲage na xa xalisi be xa ga ke ɲa ro xa campagne. Bismillah, andu ko. An ga tu importance ke gani ma na misalen kina. Anda, a da gidi maxa ko, a ga ti terrain ko kan taxarini. C'est très important, soroni haqqile ke toxono. Ku be ga jaman palle i yanda gidi maxa sirondi. Exemple ɲen. Pourquoi? Parce que an ga na infrastructure su ga gidi maxa. Sans risque de me tromper. C'est-à-dire que école nuku, dispensaire nuku, xaralla kundi me xawaro. Gidi maxa ko i remu ɲanda a taga, i duranga. Parfois, état na xarangunda nan kini, parfois te kini, parfois na jaranden kini, parfois te kini. Mais daga no kutugu, état ɲi me da investissement dabari pour que kunna école kita, wala kunna dispensaire kita. Donc, deux poids, deux mesures. Mais est-ce que l'état entraîne, est-ce que l'état entraîne? Abbas, Abbas, digal, Abbas, digal, Abbas, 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 est-ce que tu as besoin que suba su alle men nanti papa na wara ngara mburun kini? Il n'a pas besoin, parce que c'est ton devoir, c'est ton droit. Donc, voilà. Abbas. Yo, Abbas, ki diga, diga. Xa o ɲa mulla, ku be gi Abdoulaye Zigna mulla, Abdoulaye Zigna, ina ta xa sikane wori. O ɲa mulla kuna ɲa mi o na me kuta. I ga mulla na ta xa kebe na famu de. Xa nga kebe kono. O OMVS. OMVS courant. Courant ngani kebe. Courant, OMVS an courant kini Mauritanie. Kan région ni do OMVS la kan tinken. Oku. Courant ama. Fankane ke soronta tuta. Courant, courant. Courant de, courant da for ka kunne be ngon. Men courant. Njamna ki no kanu. Idriss Jara téléphone aja. Ala ko courant ke mo. Ngo to courant, courant ngo. Courant da for. Yo. Ha ku ha be fa ka jogun turundo jagini. Jagil courant we. Armin. Yo mat ma xa. Yo, mo di diga, ona la xallen ko ha, ona ala ti foy go mul. Ay, ala xallen ga so, ala to ke. Wadi mona. Yo, mona ko. Ah, wona ga. Ay, ku, an ga na sigi fankane, fankane. Mo tara fankane. An na Sénégal fay. Asu kurande. Clair. O wa kura ke gir fankane ke. Ah? An ga na daga ma insiri lenki, ma tarna kura mo. Goudron ngono. O ku ma xawa kenga. Hana ta xadan korna to, ya, o ku a kebe kono, o ma xawa kono. Ha? Tongon to maxa, on bana xale ɲamur. On bana xale mur. Modi, asa usro nanga. Modi, an ŋa tu devoir nga sere suma. Surtout haku journaliste. Haku, hanan xawa, monsieur xore ama. Ara haku militant des droits de l'homme. Monsieur xore, monsieur, parce que an ke journaliste, sere mata nanga, ɲa journaliste. An ɲi ma sukantu tanga, an ga tanga deberna. An mula na soro mundu, an mula na soro famu. Droit de l'homme, sere mata nanga, ɲa droit de l'homme. An ɲi ma nanti nke numula kebe, Mauritanie ke longano ko beri beri. Soro ni botu. Ona o ma soro me takken bono. Kunga, il faut hanta xa wa ga tampini, hanta xa wa ga lungunu, hanta xa wa ga mumuni, mumuni golli ko kam. Haka ba soro ɲa ko ŋuɲi, c'est dangereux. Parce que o ga tingen ki be lengi. O ga tingen ki, o ga bitini ke, on a soro. Voilà, o ga tingen ki be lengi. C'est très grave. Xorna tongon ko meda. Xorna fana an fo, tongon an fo soro. An tar ba, an ga tongo ke ko ta, an udli ki ɲa ka ba kan kam complètement. An saka tranquille. An tar hejin wuro no ko. Yo, on gare kon soro nango. Ay, a ko ke ko adan gare ndu, adan gare ndu. Parce que aka ki juk, juk, juk me kam. Mais c'est très grave. Ah, lengi, an ga de kin ba, kan de be na ga do. Dumu su sank. Kan in kere. Ah, ticket fank, ticket politique. Alors que, non, c'est, la dara conduction danga. Ki susu, hamati, ki Mauritanie, wallah haram, wallah, wallah, wallah. Allah to ɲaga. Haga ni Mauritanie constitution. Mauritanie ga kebe ko safa constitution, aga kebe ko, aga kebe ko. Girma an ko, hakun, ha politicien ko. Haga de girma, haga Mauritanie ticket. Article 1, ma article 100, haga Mauritanie ticket. Ado Mauritanie ga loi bertu ko mago, haga ka Mauritanie, haga Mauritanie ticket. Ado Mauritanie ga loi bertu na haga man takke mronde. Haga girma, haga Mauritanie ticket. Hata campagne de bari. Ina famu nan kebe gadu. Parce que soro ŋu du lengi, inta haraw nanti, misali godu, tugu godu, loi ngi kam. An ke ŋutu. Tala ni ŋutu. Député ni ŋutu, ministre ni ŋutu, maire ni ŋutu, maire ko. Har jambe ni bari. Hani gin ma kara. Hani Mauritanie kara. Hani Trarza kara. Hala to, o hato kam ba ke ko. A ke, yeli ke, yeli ke ro koso. An ke, yo, comme an ɲi na xadi. Ay, dena, koso ke an ɲi na xadi. Ke mu barke. An telle. Mu barke. Har daga tuwa. An telle. Har daga, har ngara. Ha ko, har sa, ha ko fo ko. An telle, an telle, yo nugo, yo nugo. Le plus important, gani ri no kumbe, ani na profiter na duwa ngara kata girma ko nga, parce que kay catastrophe be gara girma kita. A suni mauvaise gouvernance ke conséquence ɲe. Parce que i da joppa gilli gani donun kinni, i geri ilma de ber, kamen kay yani, Allah kite, Abbas. Ah, jabe, jagana nga. Modi Cissé. Kamme, sini soirina, et puis waga kamme, an pungono. Ay, Allah kite. I da kati kebe kammo. Allah ga kiti kebe. Allah kiti. I ga kebe taga, i ga xeni katoy. Kamme geni komenye ho mogo. Maintenant, o ku war haqilu ɲa kinoy. Sere su ga di haqili ɲaana ŋa, et puis surtout, ho i ga kebe xili état. Haqilu nga bu ɲaana. Donc, pourquoi i ga nta i, a toxo, mesure préventive nu ŋutu? C'est-à-dire k'i na kane taxu. I na kane taxu, yo. Ken ɲa ni le plus important. An ga na tonnu mani me xobo maro ŋa, an da yiramu xobo, an di kini girma ko. Ken piti demande, ken ni bakke ɲa yi. Parce que waga kamen texe, a ga no ko kumir bonundi, e ri ni bonundi. Qu'est-ce qui, ano, on xawa man dabari. Mais bassin nu, bassin de rétention d'eau, on xawa canal nu ɲa dabarini, on xawa pont nu ɲa dabarini. Manga ti nangani pont nu gabu ŋa girmaxa, na tan nanga c'est très mal fait et c'est très mal pensé. Parce que soron ta ko jiwure kille ɲa. Or foni ko ngito. Oui, parce que soron ta ko jiwure kille ɲa. Kille ɲa ko dangon. O xumbane kamé sananda texa ille non bonondina. Donc, an na projet garentay. Projet ntay, projet. An ga mundana siro, an na sere be do golle ke kan xawa, an na kama ɲa ron non. A hitan na IPR ay, na IPR sere lono, na ra xalisi ni ga projet na bono. Malheureusement, ku politique be IPR ken fo ɲa xa kun kono. Xa kun soro IPR fo ɲa xa. I yanda sigi, projet ku su ga ma siro. Ko su kera projet su siri, a ma siro. Parce que xalisi gi na yiga. I ma ro Yo, jegana, na san kan kudana. An ger kubene ko aca, est-ce que xirse ke ken ko ta am daga girma xa, a ga daga, i geri, a ger ke fi xore, projet xore, ta fo be gani ga selba kurumba xun. Isman ke. A ti wa kurumba xuna. Mais i xalisi mi da, i fe, i la tufa fana ta. No xase ya kamo. Kan no xase. A ti wa kurumba xuna, capitaine ku sidi kurumba xuna, i la kaydi kurumba xuna, kaydi kurumba bay genno. Rosu kurumba payer. Boge kurumba ngano, kindime, kindime, kindime. O ko ma tige, mais no xase ya kamo. Ana war, an bon. Ay, no xase ke. On da bogu no, on da no kurumba ken, kemro na no xase ke, on a tu o ga fo. Non, non, non. Kenga an ŋuruna, an ga ilene tan nga xati. Parce que noku xase ke, noku kurumba ke. An na sigindina, mais noku xase ke, on a waran bono. Wala, parce que pourquoi tubaab gara xotte liti dunali gati nanga réhabilitation. C'est pas un vain mot. Maintenant, i yani état, i nan xawa simmene do pourquoi sine su kamme nga ta selba be ga bono, wala gidi maxa ga bono. I xawa simmene do kenya, sare bile sino no kuram soro. No kurumba ke siro den ta do ho, i ga yigena wure, kembanen ta. I ga? Fo, i ga yigena wure, fo ŋarini, demandu ŋarini, jamane nga lenki, oda, a toxoni, oda na bure nga ben kita, pétrole xalisi nga yere, gaz xalisi nga yere, ɲaxen xalisi nga yere, a toxo, mexen do kaŋŋen xalisi ŋa yere, ken do o ga nta kebe. Keta xasu yigena, xa kuɲi me gena keta. Non, o ko nan do Mauritanie, xasu yigena keta. Ay, xasu yigena, o su fo kita. O su nan do Mauritanie, inchallah. Maintenant, xalisi kebe garo, o gara ke naburu be su, xalisi kebe su garo, a na yi a katta Mauritanie ko ɲa, a ta katta duran bana, bana, bana. Pourquoi lenki jara den nga xoxoto Mauritanie? Pourquoi an gana giri kaydi, an gana te jara ambulance tano ga litin Nouakchott? Pourquoi? Ministre ga tiri, i ti suruma dungutu ga ken. I ti wa suruma dungutu. Maintenant, nga munda nga suruma dungutu, an na taxundi critère no ɲa kamma. Et puis, hoyo ko way, plan d'urgence nan xawa ɲina ye. I ti a ti kunsuru, a ti kunsuru. Non, ken ŋa a ɲaana, c'est immédiat, plan d'urgence. Parce que c'est pas concevable. I ga tini, yo, debi xoore be ga ko kayidi, ambulance ntay. Pourquoi est-ce que population est obligée i ga ambulance xobono pendant que État ŋa yere? C'est pas normal. Donc, anda i gara, o gara kibi su kita comme investissement, wala o gara kibi su kita comme infrastructure, o ta xeɲen. O nta État su remercier parce que da ken kino. Maintenant, ke o tana wa non. Ke yani i go ko be le partage des biens, partage des ressources. Ken di maɲan wala tene wala État nda ho sigondo da ngay. Mais lenki an ga na daga fin fond de Mauritanie, Guidimaxa wala Gorgol wala Braknan. Mauritanie nu ŋa no ŋa, i nta jarene, est-ce que droit ɲani ken? C'est pas normal. Il faut qu'il y ait un jare. Waxati ke tingo ɲime, ndugo na fonne, o na lo fonne ta, gouvernement ke, keme biton noxo. Est-ce que xayim da i ger gollu ku ben jofa, i la wa jamane kero mu hajun, o ga kebe mulla i la wa jimi. Yo, comme an ga ti o sans transition, an do ɲaxatini gouvernement gollunda. Bon, a ti i gir programme kebe ko, mais engagement, ma engagement, mais ngari aniya do, ngari ke mulla na kun traduit kili. Ni soro go wori groupe go wori a cause nati ke, i ku groupe ke ni mulla xaso an gir kebe ko programme noxo. I fanke na xaso programme ke ana debe. A xaso an gir xada go ati ministre, ati ministre ga ati ministre susu, Demba Abbas. Seydi ha ministre kan fay, ha fay. Ministre su jugé ma, ministre su kitini an gollun kamma. Yo, o fo wori ya ga ɲen, ken ŋa no fo be ga ni me jare, santé re. Santé re ŋa, itiburu gage. A do pharmacie ku gobo ŋi ɲa mo. O ku do ma pharmacie ku ɲa ko boutique ni. Yo, yo, ha, ko le. Yo, da ta, ban be xa wo mi. Ayo, to kuma, o mere, xaso fa ga joppo train kana ga finisirun de ber. Donc, xaso ga joppo train kana ga finisirun ku be de ber waja. Ken ma, ken o do ma ken de ber ni nan to o jamane ke. Pharmacie kani, i tinge ma, komo kebe. Komo kebe. Fu be gano xo, dépôt, fu be ga iritini, i kiɲe ma, à peu près kememe. Kememe. O xa, o jamane ke a ga na gobo, million 4 hadirme. Sénégal ba, dépôt, ku be ga fondamurti. I tugurtini. I tugurtini. I tumbak. Sénégal, i population, population 14 wala 15. Mali do Abidjan, a do Côte d'Ivoire. Même chose. I population, o population ke tambo. Wala fay, garan golle, o doxoti ken. A o xa jaka xaso ando, a ɲo teren kana do mu. A ministre ka ke a ja, a fa ke girda bate. Xeer pharmacie baraka diga i ga taxe. A ɲa ga, xirsi xana ke be ga ɲere. A di mane me go, i xa ke fi yiritindano. Haga ni ke xirse be kara. Haga mula na ɲa, a na ta sikane. Yo, nta toxo kon. Ken dande, a na ko Allah ya go joperini. Murtanda. Xa Abbas gar ko moxo be. Abbas ko moxo be. O gugani o fayin. A do ko arsofo ɲa ko. O fayin. Ku be gono ko ministre ke be siko lemuna kan xabara do golle ko ke ngono ko talib, ministre ka. O do wori ya joppe gol ɲokunto, gol ɲokunto. On verra ça, harsa. O yu cross ni, o yu fayini, o yu gugana. Ina kille mbotu, gadi kebe gadi bari. Saha. Ige ba do xarango. O kuye xarango, on kona banta. Voilà, ku be gono ko xaralle ken ka ke xare. Iri milliard ko kiɲa. Nanti pour que xarangen ga daga kane mo. Ken ko xaralle mun ka. Xaran xoran ka ke xare, ken ko Sidi Salim ga ministre ka kebe. A di kan ben xoto fo ga kama. O do wori, xaso famu nanti ja kama xoto ke na fanti ken. Ay, ille ken digame kama. Ira a golle ke garani. Lumunu nga, lumunu kebe mori. Idi ɲangida. Jamane ni kenya, jala ko ngure ni kenya. Nanti an bana an neki. Jamane, ona meterinka. Ona meterinka, ona o go jamane mo be, kane mo be, ona den, parce que ala de kane tranquille ngana ɲa, o su tono ɲa, o su nafa ɲa. Yo, o ku, o fanken kiya ko. O fanken feti parti fulani do, parti fulani do. Yo, no tana katinga ba, na lege ta base. Girma no ke ga, ga fine, ga kantan, anu ken ga. A ga daga? A ga daga, yo, a ga daga, anda suro go nata, alele. Lele ba ni fe dugame. Parce que a soro fono ku be ga daga, a na ko kuma daga girma ga saboter. Ken ko ministre de l'Intérieur, ministre de la vie, ke daga moxo be. A na ko ke daga, yogo i daga, ministre yogo daga di du photo. I ga da ti di sungure, a do fotana. Ti ken falle, i ri di Maru do Macron, i daga kati Guinmaxanko. Guinmaxanko, ha Maru do Macron, ku be dullangu ngari kanin kara. A gari, mudo mun nasa, ma semi gini. Yo, d'accord. Dullangu ni teni, dullangu ni teni, teni. I kanin kara, ni fonna mo ɲa kanin kara. A fere ngani kebe, birebe, i gani non. Merzugu do kite, i gani non birebe. Ken bire Samba Kanji kebe, debe nga kere lew. Jin, robinet ji, i di coupé. Jin ti maxa ga i ga be. Hanati i di kunno, kun torora, i ri soro ɲa dema. Xasu, ala wala, a heje, a ro famu fo ne xana, a daga girma. A daga terrain xar quoi. Yo, ala wala, a ro terrain xar, a programme ki mi noxo. A programme ki problème. Kete, xasu, a basi, pardon. Yigo kebe gi ɲeri, nganta toxon kon. Kete a yim gor kube ko, a gan debe. Kete xawa. Non, Wula Abdoulaye, a ri fo xore ke ɲaŋa. Ama har bani, a ri ɲa Mauritanie. A xo sa ɲaŋa a yim. Kon Allah golon sure. A ga ta kebe lenki. Ant fos, ant fos. Yo, ntu ko, an ŋa tu. Akil taxunde. Yo, sibi Allah ga na akil taxunde. Amin. Xasawande girmaxa, a ri fo go ko, a di xibare go ko, a di ɲi kube ge do Abdelaziz Bati sino mami. Abdelaziz ke kende bara bada. Eli ma de beri, arna yam pora maxa, sino ma de beri, sakat ma ya. Ha, i di pere kara, i taxan fili, i yogo ni do Aziz, i yogo ni ti Xaswani, i finda go, i mu wakil, c'est pas si, Aziz an sembe nga, mais xa, Xaswani ke ni koyi nanti i gol ɲani Mauritanie soare. A daga Guinmaxanko marti de, ay mande Guinmaxa, nanti programme fage di bar Guinmaxa ta, a fage, a do ko, i ga an xawa dispensaire kan tagan moxo be, i ga an xawa saxarin tagan moxo be, i ga an xawa kanu ko be tagan, a do killu xoro fili be, a ga mula gerono se babu noxo. Bon, c'est, a do ko waxati, projet ɲa. A ti 330 millions. 3 millions. 3 milliards. 3 milliards 300 millions dugiya. I ri ko. A ga na debero na, o na wori. A ga ma debero. O ni ko na to, i ri ko, i do xasni ka. Wala ke xa ko. Yo, Abbas. Yo, ɲiri nanda no ɲay, Kamara ga ra digame ke wara no kumbe. Maɲinga dugusa, effectivement. Anda, an ga ra dibi kurum, an ga ti wa seliba kurumba ke be tagan. C'est xoy tanda histoire kurumba heti. Parce que, an ga na tentan hay lenki. An ga na tentan ken xiri lenki. An ga Arab muku. Anda na masala. Tentan na kammo. Mangara tentan kurumanda, ɲim dagno. Mangara, ayo, a ɲime dagano. Il faut kurumanda be. Mais ana kammo. Ana kammo wali. Yo, daga. Le plus important. Le plus important. Voilà ko mo be dibi ke. Système ke yani, tant que ma changer. C'est-à-dire que na projet dinkanko, nanti min ga ra ke réalisation dabari, ali ŋa ɲani, asiré yani, Mauritanie ke ŋa na amu. Ba, système ke 400 zen kam moxo. Soro, i kat ke système 100 zen kam moxo. Après, c'est très simple. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Et oser prendre des décisions. Prendre des décisions. Ana femme, gérer avec la plus grande rigueur. C'est ça, projet xalisi Mauritanie ko xalisi ɲani, Abdelaziz o yeti, Ould Ghazouani, a xalisi yeti, Mauritanie ko a ya xalisi ni ke, 3 milliards. Amma ga girma ko nene, Mauritanie ko a xalisi ni. Amma wutu no kuso, da wutu Mauritanie ko xalisi ni. Donc, a ga kata no kuma kata Mauritanie, seli babina Mauritanie, kata Mauritanie. Donc, o ngara ke ko mo o ko hakina gugana, on t'a remercié har bani parce que o droit ɲani. A golle. O droit ɲani, o haqqe ɲani. Donc, o ga daga maga siro dimma. O wota ra ke. Donc, xa maxa xa IPR ko, xa maxa ro girman ko nanti acte politique ɲani, acte politique yeti, xa droit ɲani. I ga selba soni parce que catastrophe naturelle ɲanda, girma xa ko be ga drainage, est-ce que ku gar xa, o gar fo gar girma ke dor xa warin? Xa wariya, on xa walla, xa ga drainer, ke drainer soit. O ko de publicité la bari. Xa publicité la bari. Ah, parce que xa wari. IPR na 80 millions ro maron do sukar na ro otonga. Et puis, i ga degen IPR drapeau nga di batenga. Ke wara xas ken sadaxa, parce que a ɲa sikeren ke honden do fexen. Effectivement, parce que an na ŋa sadaxa ɲa, an ti le miskino ɲa dema. An ta tawon xadi, an ga illene publicité ndabarde ken pali. Sera na ko ɲanta, sera na ko. Ay, sera na ko. Yo ko sa soko. Yo. Era wuro soko, na to. Voilà. O ga force baro, o na ko bona. C'est ça. O fa, o parti ke yani, o reke xas fla, o kina xaran, o kina parti ke. Soro be ga parti ke, parti ke an kat ke de. Xa ko ŋa nger xa fam, xa ko ŋa ja. Xa ko ndo IPR bana nga ja. IPR keni, parti ke be a ga ti i mola ina Aziz taxunde ta sikande jamani ke noxo. Wala Aziz gana di, a brebe Aziz ga fam na ta taxun ta sikande. Aziz ti wori i ɲani ken parti xirse i mulla i ga sembe kiti jamani ke noxo i ga taxu. Hari gem taxu kiti i wori taxun ta tana. Siro sigem ken parti gaja a mo Mauritanie nafa debe. Ko a sa, a na ɲa i ku ɲimdu fam, nan jaxa, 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 i ɲimdu xola duro no, i mu sanke. Alla di, Alla yimdi sanke, Alla di sanke. A i peri ɲim ɲa ko, yeli, an yelin tuntun tu modi. Yelin tuntun ga, i ten kama, an ga na gulla fite. A ɲa ke ɲa sigadi. Si fo sengete kara. Ba kinge, gima ko ana fam, waca, andi galle ganu ko, waxati ɲeme, andi galle ganu. Yo, andi galle ganu, ke nga kebe kono, nga kebe kon sono ko nda fo, ko se ile, o digamu ko wori coppa, nan tono molu mo nan sefto hakkulu. Ile sonde me sefo danga, ina ɲampo maxa, o ɲampo moxo te ken. Arsa, onu Murtani tono ɲamula. Waca sa kan keta. Onu Murtani tono ɲamula, onu Murtani kata kan, oni ke ɲamula. O fanke ni ke ɲa, ken ti sikki, ke fo ti sikki, ke nga ɲa, o fo ga bangene, i ga fo koyna, o ga i do tafal. Xirsi kurba ke be geri, i peri ma taxundi, Murtani ko so anda taxundi. Parce que a ga ta kota be, a ti, i ye Murtani su président ɲani. Ken ŋa no ko, xirsi fana ke be ɲani, a ti ke miskino ɲa, gaja. Jaxa a xasu Murtani su miskina xundi. A ke ŋeri, a ga ti i xawo ke deberi, ke ko, golu be deberi. O fayinte, o na xa deberu fay. Alla ga na o da sahaba gum. Jagana, yo, nga kebe kono, o wa mare munti gana, i ga ra waxati be kino, i ga ke émission hayini, i ga hakkile kitano kondi. O dan na wari aussi an ga ro xiri, o do mare munga masalanga. Maintenant, kebe tan ga mun na kiɲendi, o mare munga surtout soninko, i ni hakkile ŋuɲi, parce que jamane ke a ti leraxe be lenki, a su nan xawa i taqen kitadi. A wure nanti ban su nan dagina ho kinanga, non. An ci, ko an digame ke, an ga digame ke be kono katta Mauritanie ko ŋa, na hangay, maxa ne xay. Parce que lenki, politique xasu be du ga ɲere, i ho lagare nga ni UPR, i ga ra jamane ke bonondi, i ga ra kara. Lenki, o na munda jamane ke na ɲille sagene halle, a na ɲille sagene reconstruction ɲa yi. O na ɲilla tagana tagandi kurumba. Gelli, a nda ɲi, a xa ga nta, i ho, i batta maxa ke garu men kono. En tout cas, o da bénéfice de doute kinay. Ouais, parce que sere nga ma tungu ko, sere nga ma tungu ko usna na garna. Digan bure ni. An xawni arabisant xatin kid. Donc, an ga ma tungu ko a contre ni tan, an da gari ɲa ko, a ma tungu ko, an da gari ɲa ko. Voilà. Donc, an da ɲi, a ga ma tungu ko. Kene xofe non ya. O na digan bu saga de katta. Alhamdulillah, Allah ko sa xamna im gare no. Yo, c'est vrai. Yo, c'est vrai, c'est vrai. Wati ke hani ɲa ke. Yo, marumu soninko wara ga bere a gilli xamasla wala dani. O do sere be ga ni do me ken ni Abbas Jegena do Seydou Moussa Camara, o ni maslana jamane ke politique nga wuru moxo be. O ga haqlu kinni marumu ku, o ga tingen fini ku be ni i gila wa fo famni noxo ŋa. Yo, sere be gona ŋa caméra ken Dahmani, o na koytana lagana mutana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.